Jotono no dipor kaham, chini joto rangchakni Tripura hasteni takhuk tei bukhuk songno norokno tini kaisa nangkukmani chikonsa kaisa live video ma phaikha nokni bwskango kaisa important topic no twi sanani bagwi. Actually norok jotono sio, tini ni topic wngkha ang kaisa single two three agenda no twi ang kok sanai. Norok jotono sio chini VC election thangnai 10 bosor jora twi je khaijakya wngwi tongmani, abo onek bosor Tripura High Court o case rok khaimani yagulo kwbangma rwmani yagulo finally chini bubagrani chaitungma bai, chini bubagrani naikol phang bai, bini chaitungmungni bisingtwi tini Supreme Court kaisa verdict ri rwkha June ni bisingo VC election ma khainai hai se. And why VC election is very important chini Tiprasani bagwi. Thangnai 10 bosoro chwng nukha VC election wngya. Bosoro VC o jekunu development, infrastructure development khainani bagwi at least minimum 50 lakhs khaiwi rang sopaio chini entire VC o. Haiphano abono bebak kwchajagwi tonjak hai se state government bai. But at last borok affidavit rwmani pore bo borok jekunu kwbangma security problem rwi bo tini Supreme Court kaisa verdict ongkhorwi rwkha je June mas ni bisingo VC election ma khainai hai se. So, mo tamni bagwi wng? Tamni bagwi mo tini karon, wngmani karon tamo? Mo wngmani karon wngkha tini kaisa no je, when you believe, nwng jephuru nwng saksakno poito tongnai, nwng jephuru saksakno bisas tongnai, aphuru hwnkha hwnkhe mohai samung haino wngwi thango hai se. Aboni bagwino tini srai srai chwng nukha chini bubagra bisi sal kwdwngma, bisi sal kwdwngma oboni twi choba khai tongmani, chini VC election o je development wngya tongmani, chini VC level o je chini Tiprasa rok nini lamani bebosta, twini bebosta kwbangma kwrwngmani bisingtwi chwng bebakno tini srai srai khe chwng nukha je Supreme Court verdict tikhlaimani. Abono kaisa importance je Tripura hasteo borok kwbangma borok rok sao je rajtontro kwrwi kha, rajtontro kwrwi kha, okhon rajtontro nei, okhon gonotontro chwng believe khaio, but these people are killing the democracy hai se. Gonotontro no swbaiwi gonotontro no maniya borok. Borok tamo gonotontro manikha? Aboni bai borok sai tongo, barengbar, barengbar sai tongo. Okhon rajtontro. Amrao jani okhon rajtontro nai. Okhon Bharatborsho me sobai jaga okhon gonotontro. Ar ira amra bhalo kore, ira bar bar amra koya chwngno muitu khaina nangya je it's a democracy. We know that India is the biggest democracy country. Chwng jotono sio hai se. Aboni bagwi chwng tabuk chini VC ni bagwi chwng jotono special ang belai khe hambai ma rwo chini ha bubagra, chini Maharaj, bini naikol phang bai, bini twijulung bai chwng tini VC election khaijaknani thangwi tongo June maso hai se. And norok jotono sio, miya to Election Commission of India, chini Tripura ni, borok bo TTADC chongbari no twiwi borok bo kaisa notification yakha ba TTADC chongbari saklaijakha 13 April hwnwi je saklaimani. Kwbangma abono oppose khaimani bisingtwi, chini bubagrano first abono oppose khaimani bisingtwi tini assembly o bo tini kok kasa ka bo je abo kuno dino wngwi man glak je Goria ni Buiso ni dino amhai rok wngnani thangwi tongo. So, 12 tarigo chini most probably 12 tarigo no wngnai, abo ang bisa ang poito tongo. Chini election date tai ekdin swkang agogwi tubjakha, abo wngkha 12 April. 12 April o TTADC election polling day, yakaba voting day wngnai. Aboni bagwi ang koinai joto Tripura hasteni takhuk tei bukhuk songno, chwng tini jotono jani jani blocks o, jani jani area o chwng phaidi. Chini bubagra 10 bosor romwi je VC election khaijakya wngwi tongmani, chini bagwi, chini Tiprasani bagwi je VC area o je khaijakya wngwi tongmani, bo chwngno aswk choba khaiwi, aswk kosto khaiwi, aswk case rwwi Supreme Court ni bisingtwi tubumani. Phaidi chwng tini jotono pal baksa khe sari bango, chwng bubagrano hamnai laiano hwnwi nokno ang koijao hai se. And chwng sio kwbangma borok sai tongo, kwbangma borok chwng bar bar khwnao, Waire wai, waire wai khwnao. Ei je bwskangni ADC chongbari. Mo wngkha chini next generation ni bagwi se. Not for next post, not for next CEM, not for next EM. Abo chini naihormung ya. Mo election chwng TTADC no je kaisa bodol sai tongnai je dokhol khainai hinwi samano. Abono chwng bahai khe rokha khainani, abo se chini samung. Oro kesuno MDC, EM, CEM swnamwi abo chini naharmung ya hai se. Borokni naharmung wngmano TTADC hapangno dokhol khaiwi nogor ponchayat swnamnani borok chesta khaimano. But chini a naharmung ya. So, for that reason, ang koinai chini joto Tripura hasteni lukurokno o election wngkha chini bai belai no crucial. O election wngkha chini bagwi belai khe nangkukmani hai se. Abono ang bar bar sao, waire wai sao ang bo haino. Tumungno chini o TTADC, o chabi bubagrani yakni onyo dophani yago thangkha hwnkha hwnkhe chwng kaham no sio chini TTADC tamo wngnai hai se. Chwng nukha 25 ta bosor CPM sorkar tongphuru, Melatmarni hoite chabi boroni rokha kagoj ongkhor chwng nukha hai se, boroni hoite porichalona khaijak. Tabuk a chabi tei kaisa ADC dokhol khaiwi Bisramganj hai nogor ponchayat swnamnani chesta, Krishnapur no nogor ponchayat swnamnani chesta, Raima Valley no nogor ponchayat swnamnani chesta, Kanchanpur no nogor ponchayat ni swnamnani chesta, last o ADC no Sixth Schedule je Indian Constitution ni tongmani, Sixth Schedule ADC no tongwi tongmani, abono bo swbaiwi ADC totally Sixth Schedule kwrwi khainani bagwi chesta khai tongo hai se. So my dear people, my dear Tiprasas, ani kha kaham, ani takhuk bukhuk Tiprasa, Tiprajwk, chini youths, ang norokno jotono kaio. O election khe chini bai belai no crucial. Chwng o election o chwng bahai khe choba khainai, nwng ang chwng jotono mind make up khaiwi chwng omono bwskang ma gongnai hai se. Omo chini naharmung ma tongnai. Aboni bagwi ang koinani muchungo, ang poito tongo, thansa no kwplai wngnai and thansa no kebo kasui maya hai se. Chwng jotono bubagrani thani bo je decision namani, bubagra je wansukmani, bubagrani logi rwui chwng bwskango achieve khainani ang nongno abo se kok kwcharnani muchungo hai se. Tangwi hindi ang poito tongo, ang bisas khaio bubagra kuno dina phano chini Tiprasa dophano thokogwi bo oro rajniti khainani bagwi phaiya hai se. Aboni bagwi chini bubagra bo wngkha chini pehchan. Chini bubagra wngkha chini pehchan, bo se chini sinimung. Bubagrani bisingtwi Tiprasa tini kwbangma sinijak tongo. Ekdin somoyo ang nukha thangnai koyekdin swkang CPM ni channel o bahaino. Agi CPM rok chwngno tamo hwn? Tribal, upojati, bonobasi, adibasi, tini a sanai rok, tini CPIM ni channel o Tiprasa word phaimani karon reason tongo. Karon Tiprasa rok no kuno dina phano CPM rok ajkal Tiprasa hwnya ko je tabuk CPM rok poito Tiprasa no Tiprasa no ma hwnka. Agi chwngno sinimung tamo rwba borok. Aboni bai nongno naidi borok TSU ni meaning tamo rw borok. Tribal Student Union hwnwi borok rw hai se. Tiprasa Student Union hwnwi riya borok. Tribal, upojati, adibasi, bonobasi, abo chwngno sinimung rwui chini confusion khainani bai chesta 25 bosoro khaimang khaimang tini chwng o poristiti sokpaikha hai se. Chwng tabuk sak jora 2021 ni simi 2026 jora je simuk CPM rok Tiprasani uporo aswk khe simuk thewi kwlangkha. A simukno se chwng tabuk swkaklai ma tongkho hai se. Jora jora o tabukni bortoman BJP government bo haino chini o simukno tai bwlap lap nei lap nei khe thei rwpaio hai se. So Tiprasa rok wngkha tabuk chwng politics khainani jora ya. Chwng Tiprasa rok wngkha chini dukhu kosto, chwng bwsakni simuk borok chini dophano thei kwlangmani a simukno se chwng hui ma tongkho. Hamnani chalainani kok to bad siko. Aboni bagwi ang koinani muchungo to all my dear brothers and sisters as Tiprasa. Chwng not Debbarma, not Jamatia, not Koloi, not Riyang, not Uchoi, not Nuatia, not Murasing, not Rangkhol, Kaipeng, Molsom hwnyawi. Chwng positively chwng think ma khainai that we are Tiprasas. Chwng Tiprasa first, later ulo chwng Debbarma, Jamatia, je chini title tongmani hai se. Bubagrani naharmung obono hai se. Aboni bagwi ang koinani muchungo chwng thansani bisingtwi chwng kwplai wngnai and thansano bwskango o hao rule bo khaina abang poito tong hai se. Karon chwng aswk bo chini dopharok aswk bo sumsok kotor khaya ko je chwng haino o dophani chwng komorwi thangnani hai se. Chini dopha, Israel dopha komor, Israel dopha bwswk bisini yagulo borok bo, borokni aro borok justice man, freedom man, chini dopha bo haino chwng salsa freedom mane abang poito tong hai se. O freedom ro rwnai tei kebo khoroksa kwrwi, abo only, one and only chini Bubagra. So aboni bagwi chwng poito tongmani bisingtwi chini ADC election without any doubts Tipra Motha kwplai wngya hai se. Tiprasano taisa kwplai wngwi ADC bo prosason bo chaloknai and VC o bo, VC ADC election o bahaino Tiprasarok taisa kwplai wngwi aro bo achuknai hai se abang poito tongo. Karon Sixth Schedule Autonomous District Council, TTAADC, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, abo Tiprasani bagwi kwlangmani no kuno dino phano buini dophani yago chabi rinani ta naidi, eba ta rwthung, eba ta rwjakthung. Abo chwng mentally, physically chwng pura uansugwi nwng ang chwng pal khe chwng abono buj ma thumlainai hai se. Kwbangma tabuk agent rohor tongo hai se. Kwbangma agent rohorjak. O agent rok agi bo o je 25 ta bosor CPM ni background ni borok rok mangno. Borok agi CPM tongphuru bo Tiprasano swklangnani bai chesta, tabuk bo BJP phaiwi taisa Tiprasano swklangna bai chesta. So omorok kichu ya, borokni party colour alkangwi mano, kintu borokni ideology hwnkhe CPM ni ideology no tongkho hai se. Abo srai srai kok tei kichu kwrwi. Aboni bagwi nwng se uansuk di. Chwng Tiprasa se uansukna kwlai o jaga o, nwng ki borokno logi rwnai na riya? Chwng borokno ki logi rwthai na rwthaiya? Aboni bagwi o borok rok, borok product ekuino, brand alkangwi mano, kintu product, borok product ekui se, borok alaini borok rok, ang sabni kok sa norok kaham khe sio hai se. Chini borok chikon ni kok, chini Mister TOC ni kok, borok a jagani no phaio, borok a level ni borok no, borok a aroni product no phaio hai se. Borok khoroknwi agi khe 25 ta bosoro CPM flag twiwi balwi Inqilab Jindabad hwnai dol, tabuk hwnkhe oro khe Bharat Mata Ki Jai hwnwi sudu borok kamchwlwi simi swlaio, bwsak hwnkhe a jaga no jaga tongkho hai se. Ang guarantee ri sao, tini khwna jodi CPM sorkar phaikha hwnkhe borok nwng CPM o nugwi nai hai se. Karon o je tangjagwi tongmani, je biti, je tang biti tongjagwi tongmani, je systematic o je tangjagwi tongmani, mo bebakno CPIM ni systematic o tangjagwi tongo, karon borok aroni product, borok aroni class manjak, borok wngkha aroni bwchwlwi hai se. Aboni bagwi ang koinai, chwng tini phaidi, chwng jotono pal baksa khe chini bubagrano hambai rwlainai. 10 bosorni yagulo chini VC election wngnani thangwi tongo. Aboni bagwi norokno ang koio, norok jotono pal baksa khe, thansa khe, sal hwnkhe pal swnamwi chwng Tiprasarok o hao achieve khaiwi chwng taisa chini Tiprasano jotono kaham kwrwng khe tong manthung hwnwi chwng choba khailainani bagwi ang norokno koio hai se. Mo wngkha chobani ang nokno ringmani kok se. Mo ang nokno tabuk chwng chobao ringhorwi chwng chobani appeal khaimani hai se. We have to fight for our rights under the Constitution of India, within the Constitution of India. Chwng keboni rights no segya, chwng keboni birodhi ya, chwng Tiprasani manthai, Tiprasarok je swklwkjagwi tongmani, Tiprasarok je injustice feeling tongmani, abono se chwng a rights no se sano hai se. Chwng keboni rights sanwi chwng oro rajukto khainani chini plan ya. And kintu borok oro politically babe twlangwi oro jati dophani mungwi jati swnamwi borok abo chwngno khangnani chesta khai tongo. Aswk bosor Tiprasarok jatini kok tisaya, tini ma tisamani karon obono je Tiprasarok o hao injustice feel khaimani bagwino chwng tini joto sikla jubokrok ongkhorwi tini bubagrano kha thonwi chwng tini logi rwjak hai se. Aboni bagwi ang koinai jara kwbangma confuse wng tongnai rok hai se. Kwbangma confuse wng tongnai rok. Aswk confuse wngyawi chwng chini je chini naharmung bubagrano chwngno chini bai decide khainai. Bubagrano je decide khaimani abono chwng kubui, abono wngkhana hwnwi chwng uansugwi chwng bubagrano logi rwnani bagwi se ang norokno koio hai se. Jotono hambai, Joto kaham kwrwng tongnani wngthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung, chini bubagra bo ayuk logwi mol brum brum sal hai khe teibo kwchwng kwchwngwi tongnani bai ang bubagrani bagwi to ang surio, ang bini bai bo ang diyaio hai se. Norokno bo ang jotono kaham kwrwng tongwi chwng Tiprasa kwplai wngnai, abo ang poito tongo, norok jotono poito khaiwi suri di, jani jani biswas khaimani nini Kaitor, Mwtai, Baba Goria, Buddho, je jani jani biswas khaimani diyaiwi suriwi chwng Tiprasano kwplai wngnai norokno ang o kisisa live video khaimani nono jotono hambai ma rwo. Bubagra ayuk lokthung, chini Tiprasa dopha ayuk lokthung, bubagra chini bagwi teibo samung kaham khaiwi bo chwngno tong kwchangni halok o Tripura haste kwlangwi thangmanani wngtwi norok jotono kaham kwrwng tongbaidi, hambai.